Ahan bada maru oiba pau Nambol gi ambush ta chenabani haiba aina thingkraba lal huluk PLA gi mioi ani amasu security force na phagat pangam kre amade kumja lisingani kunmari gi January thada khulai paiba singna chathakiba attack ta chenabani haiba kuki MP Technopal gi wangangloi thangmillen mate Guwahati High Court na bel pikre Kurumjari ISCOM News Meng Tabir Pumnamakpu Ahanba Maktada Suraj Khongban Tabam na Taram Nokchari Hauzek Mapung Oiba Pau Tha asigi tang tara mapolda Bisnupur district ke Nambol Sawa Lekai dat khulai paiba sing na chathakiba ambusta maru oina chenabani haiba aina thingkraba lalholo PLA gi bailout kadarama phagat pangam khraba matung Assam Rifles ke kangbu amagi mathakta chathakiba attack asida maru oina chenabani haiba lalholo asige mioi ani amasu ngarang phagat pangam khre Pharba mioi ani adudi Thobal district ke Wangbol Hairu Thonglekai dagi Thongram Sadananda Singh atopaming ngachik amadi purakpa chahi taranipal amadi Imphal West district ke Kaisampat Laimazam Lekai dagi PLA gi Lieutenant Corporal Chongtham Mahesh atopaming Momo amadi Amo Singh chahi yankai mathoini Makhoi ani gi manungda Chongtham Mahesh ingkomja lisingamaga chamapal maudra dagi hauna PLA ga mari leinaраklaba senior member amani hairi Mahak Guwahati Crime Branch Police Station ge mateng dagi Assam ge Guwahati dagi phabangam khibani haina pau sin makhatari Ing kumja lising ani kunmari ge January tara tareta more da chathakiba khulai paiba singi attack ta Manipur Police Commando ani lekhidabagi thogdo kamari leinana National Investigation Agency NIA na phakiba kuki NP Technopal ge wangangloi thangmin len matebu Guwahati High Court na bel pikre Justice Michael Jothang Khuma amadi Anjan Moni Kolita ge bench na Phongdo khibada attack asiga mari leinana NIA na tongan ba FIR ani register tarakhi High riba attack asi chathanabagi conspiracy amadi planning tobada thangmin len matena achoba thodang lokhi haina maral siduna FIR ani asiga mari leinana NIA gi kangbu amana mahakpu phakhi Loinana high riba attack asida Waikhom Rohit Koba mioi amasu Chennai haibagi matang dasu Kota Kanghalakhi Adubu case asida Waikhom Rohit Koba mioi asi karamna Chennai bano haiba adudi NIA gi maikidagi mayek sengna phongdorakpa lekhide Adumoinamak FIR asida masak khangdaba kuki militant singna high riba attack asi chathabani haibagi chingnabadi lei haina palli Maitai amadi kuki phurup ani gi marakta irang thokliba asida Kuki Phurup ke mioi amana Maitai Phurup ke mioi amaga Lautunaraga Manipur Police Commando singda attack chatharamgani haibasi oithokta bagi chang yamna wangna lei Maramaduna Mara leire hairiba thangmillen matena attack asida Chennai haibagi chapchaba khudang chamdang sing leitabana mahakpu lupa lakh anigi PR bon amadi chap manaba senfam asige security amaga loinana bail period asige manungda case asiga mari leinana NIA na Hek mathau tarakpa matamda NIA da report toba amadi case asiga mari leinaba khudam changdam singda semdok semjin taunaba hotnadaba haiba wafam singda mahaki bail asi approve tobani haiki Nakalamoromda security force na chathakiba tongan ba operation singda aina thingkraba lalholup ahumgi active kadar ahum phabangam khre security force ki kangbu amana tha sigi tang kunmanga da Imphal East district ke Lamlai police station konba Sawombung bazar da chathakiba operation amada KCP PWG gi kadar ama phabangam khi pharba mioi adudi Imphal West district ke Singjamai police station na konba Langthabal kunjam amang lekai dagi ningthau khongjam Robi Chan Maitai atopaming chingsang lakpa amadi goroba chahi kunmangani amaromda security force na ngarang Imphal East district ke Lamlai police station na konba Sawombung community hall da chathakiba thiba humbagi thabakta KYKL gi active kadar ama phagapangam khi Pharba mioi adudi Imphal West district ke Singjamai police station na konba Mongsangai awang lekai dagi konthau jam Opendro Singh chahi yankai nithoini
Numidasi Maktada Security Force na Bisnupur Police Station na kodba Tera Urak checkpoint ta achat awok sing check tobada RPF PLA gi active cadre ama phabangam khi pharaba miyoi adudi Bisnupur district ke Kumbi Police Station na konba Kumbi Setupur Ward number 2 dagi khangembam thoiba sing atopa meng thoi chahini funipal ni hairi Security Force ke apunba kangbu amana ngasi ayuk angan badagi hauraga ayuk ki pung nipal ga minute kun phawba Imphal East District ke Yangang Pokpi Police Station konba Yangang Pokpi Bazar gi akhoi bada thiba humba gi thabak chathakre thiba humba gi thabagadu Yangang Pokpi Police Station Police Imphal East Commando IRB MR amadi Tara Chamaga Taramapal Suba BSF ki apunba kangbu amana chathakibani hairi bus search operation adu da punna miyoi nifu mangagi saktak chasing verify tauki adumoinamak thoidokpa mifa mipundi yaukide Jananeta Hizam Irabot ki Ningsing Thabum ga mari leinana ngasi Thobal district ta leiriba Arambai Tengol unit singna National Highway 102 gi YK College Wangzingi Mapadagi Wangzing Khabu Khong Phawbada Lamtu Sengdokpa ki thabak chathakre ngasi gi Lamtu Sengba ki thabagadu Thobal district ta leiriba Arambai Tengol gi unit 8 haibadi unit 1 unit 2 unit 3 unit 4 unit 5 unit 53 amadi unit 56 na Wangzing amadi Lamding gi local club sing amadi Wangzing da leiriba relief camp anigi miyam ga punna chathakhe Lamtu Sengba aduga mari leinana Thobal district ta leiriba Arambai Tengol unit 8 ke PRO Kisan Soibam na phongdorakpada aikhoi mayam punsinduna leikidraba athoba hizam irabotbu ikai khumnaba utpa oina ngasigi lamtu sit sengbagi thoramasi pangthokpani lambigi nakieta fataba plastic sing langthokpa haibasi tawbitanaba hanadagi su lengak ki amadi tungan ba NGOs singe maikaidagi miyamda awareness piba kaya su leikhre adubu miyamna awareness adubu tung inbadi kaya uzade fataba plastic sing mafam chana langthok minasi tungi mirol kansi haiba taragadi aikhoina angam ba thodang sing lominasi haiki loisilakpada maru oiba pau amuk hanna Nambolgi ambushta chenabani haiba aina thinkraba lalholo PLA miyoi ani amasu security force na fagat pangamkre amadi Kumja lisingani kunmari ke January thada khulai paiba singna chathakiba attack ta chenabani haiba koki NP Tenopal gi wangangloi thangmelen mate Guwahati High Court na bel pikre Hoziki oinadi ISCOM news na pizza ba Manipuri pau matang aselo shinjeri miyang tabiri basingbo amuk hana khurumjali